Kailangan yun nato mo agi og hago guys no before nato malasap ang pinaka view dito sa Lake Hulon. So welcome gihapon sa ato ang video guys. Kini nga video part 3 ni sa tong laag diri sa Lake Hulon guys no. So steady lang mo diya, relax and enjoy lang kay ako na bahala magpakita sa inyo sa nindot nga view diri. Diri na guys, bago ta makaabot sa ubos na lang ko'y gusto i-share sa inyo ha. Mao kini siyang gitawag ni siya Crown Jewel of the South kay kining mountain or buntod nga nagpalibot sa iya ha. Kay nagapurma gyud siya crown guys, makita nato dito sa pinaka view deck niya nga porma siya og crown. Mao na yung gitawag og Crown Jewel of the South. South kay naa siya na himutang sa South Cotabato, Tibuli, Philippines. So mao na siya guys no. Og base pud sa akong nahibal-an diri guys no, maong gitawag pud daw ni siya Lake Hulon. Hulon, it means lalom daw siya nga klase nga lake guys no. Ever since until now wala pa gyud ay nakatungkad kog unsa ka lalom ning tubiga diri guys no. Naay balita nga giadtuan na daw nig duha ka partner diri kay para matest daw ni kung unsa ka lalom. Pero kadtong naana daw sila sa pinakatunga-tunga guys, ibalik daw sila bugwak sa tubig guys. Pataas sumoto nga lisod jud siya kaayo tungkado no, lalom jud siya kaayo. Nagpabilin gihapon nga walay nakahibalo kung unsa ka lalom ni diri dapita guys. Careful og amping lagi yun ta diring dapita guys no. Diri ra pug ko kitag saging nga naanay bunga pero wala pay dahon. Hala kuyaho base nagsaka-saka lang mo aning bukira, wa mo kabalo unsay pangalan ani niya. Mao nay kini gitawag nila Mount Milibingoy o ilado sa pangalan nga Mount Parker. Kabalo ba mo guys nga kining Lake Hulon gitawag nila ni diri og natural disaster. Nabuo ni siya guys tungod sa panghitabo atong eruption sa una January 4, 1641. Og laliman nimo na guys nga gigawaran na ni sila diri cleanest inland bodies of water in the Philippines. So dili gid basta-basta ang kahinlo sa tubig niya diri guys no. Super natural kaayo. Pero dili mag-uol guys ha, kay abunda ra sila og tubig diri og mahutdan mo og tubig nga mainom. Naara diri guys perting bugnawa, dili na kailangan butangan og ice kay ilang tubig diri. Tabang kayo nga lami kay guys nga gikan jud sa nature nga diri lang nimo matilawan jud guys no. So mao to padayon ta sa unahan guys, ni sakay nami aning bangka 60 pesos per head patabok dito sa campsite kay naa didto ang plastaranan jud kaayo. Naa didto ang mong mga kasabayan, mga kauban. Murag kami na lang gid ang team nga nahibilin kay astang mingawa naman sa dalan no. Murag naanag gyud dito tanan, makita na mo diri sa unahan o nga ang bukid nga among giagihan di jud basta-basta taas kaayo siya guys no. Pero pag abot diri sa ubos guys, ang tanan kakapoy kahago ay mong singot kaigang sus mapulihan na gid ang tawag kabugnaw. Makainom na ka sa ilang lami nga tubig diri guys nga gikan jud sa nature no. Worth it kaayo siya guys. So kamo diha unsa pa man inyong giulat pag plano na mo kolore na inyong GC diha kanus pa man mo magplano nga kanang manakit nagmaayo ang inyong mga tuhod. Mintras batanon pa sulito na nato ang panahon kay wa ta kabalo hantod kanus alan na taman diri sa kalibutan no. Mintras buhi pa manglaag ta. Asa? Da pakili da pag Pwede maliguan daw ya. Unsa? dara laman na mo. Asa? Ay kana lang dira. Lagi na ligo. Matungkad na ya. Pero ang maamba ka na dira lalom. Ay lalom na diyon. Lalo man ning dire ma'am walay kwan. Mulay ano? Dire ta man na. Asa sila? Pina pasundok ta. Tawagi. Tawag isa. Kay tao. Saan pag ano? Yung bayad sa lahat eh. Ay tama. Pila ta ka buok? Ano ba bitaw kayo? Kani PC. 9 rata? Sorry lang. 75 kilos. Di na makapandi na mo. Ay kapatid di man ha.
og nakaabot ka diri sa part sa atong video guys, ayaw kalimot sa pag-comment diya sa inyong lugar no kung asa na nini naabot ang ato ang video. Shoutout sa inyong tanan diya guys, ug ganahan kang inani nga mga video. Ayaw kalimot sa pag-follow guys, ug mahimo i-like na lang pud ni nga videos kay para daghan patag mabuhat nga mga videos nga mga inani guys no. More powers to come sa tua para daghan patag trail nga mga adtuan. Salamat guys, thank you for watching.